تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina wa Maulana Muhammadil Mukhtar wa alihi athar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil munazzal, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillah bal ahya' 'inda rabbihim yurzaqun. Shadaqallahul aliyyul azim. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para tokoh, para alim ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi, rèng seppo, ghuru, Kyai Haji Fauraq Alawi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kyai Alawi Safrawi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Ruji, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Dahuri, sagenap tokoh dan keturunan Bhuju' Anggris, Bhuju' Arsisah, tor Bhuju' Lembur, sadhâjâ para tokoh, sadhâjâ para ana' poto, sadhâjâ para bhuju' ka'dinto. Bân Ghustè Allah para bhuju' diletakkan è taman sowarghâna Allah asareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Malar moghâ sadhâjâ para tokoh èparèngè kasehatan, kakowadhân iman, istiqomah di dalam melanjutkan perjuangan makhluk agung Allah, è dâlem madâpa' ajaran-ajaran Allah, è dâlem madâpa' ajaran-ajaran Rasulullah, è dâlem madâpa' cahaya Allah dan è dâlem madâpa' cahaya Rasulullah, dâ' sadhâjâ makhluk Allah, dâ' sadhâjâ ommat Nabi Muhammad, wabil khusus sè hadir è sèyang mangkèn. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarènta'an, dâ' kapala dhisa, dâ' sadhâjâ perangkat èpon, TNI, Polri. Malar moghâ jhughân èparèngè kasehatan, sehingga bisa menjaga langsungnya, lancarnya acara è sèyang mangkèn. Malar moghâ dibanjiri rahmat dan keberkahan. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ na' poto dâri Bhuju' Anggris ka'dinto para hamba-hamba Allah, ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobung è sèyang mangkèn sè pantes dhân ghulâ atorraghi sebagai makhluk yang lemah, hina ka'dinto, kecuali kalimat syukur, alhamdulillah. Sè ka'dimma Ghustè Allah aparèng nikmat, rahmat, inayah, sehingga dhân ghulâ bân ajunan bisa aghi-lèngghi è sèyang mangkèn, walaupun arè panas, tapè tettep semangat sebagai ommat Nabi Muhammad. Nikmat rajâ ka'dinto sè èparèng bân Ghustè Allah dâ' dhân ghulâ kalabân ajunan. Karna dhân ghulâ bân ajunan alèngghi è dâlem sèttong acara haul, manossa sè pernah odi' ngaghungè carèta. Ka'dinto. Tapè sè parlo ajunan onèng, nikmat ka'dinto, nikmat panjhennengngan ghi' bisa ngajhi. Karna bâdâ dâri kalowarga, tarètan, orèng sè ta' èparèng kasempatan pon bân Ghustè Allah. Ampon ètellen bhumè. Apa bhâsa orèng sè bâdâ è bâbâ? "Rabbana farji'na." Dhu Ghustè, pabâliyaghi abdhi dhâlem ka alam dhunnya, abdhi dhâlem terro mabecce'a amal, terro bhâghussa, terro sadhâka'a, terro dâtengnga ka pangajiân, terro adzikkèr ngemot Allah, terro asholawat nyebbhut Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. "Lan tarji'al ayyamul lati madat," yang lalu sudah takkan pernah kembali lagi. Èpakamasaos omor, dhimèn sè ghi' èparèng bân Ghustè Allah dâ' dân kaulâ kalabân ajunan. Tapè, è sèyang mangkèn dân kaulâ bân ajunan ghi' èparèng kasempatan bân Allah, ghi' èparèng omor, ghi' èparèng sehat, ghi' bisa alèngghi ka'dinto tempat, mau mendengarkan pengajian. Berarti kanto kasokanna Allah, sè poron kanto Ghustè Allah, "Man yuridillahu bihi khaira." Orèng mola ampon èkasokanè bân Ghustè Allah, "yufaqqihhu fiddin," maka akan rabu dâteng ajaran-ajaran Allah dâ' dân kaulâ kalabân ajunan. Malar moghâ sajân ètambâ nikmat Islam dâ' dân kaulâ kalabân ajunan, sesuai kalabân janji Allah, "La in syakartum la azidannakum." Amin, amin, ya rabbal. Shalawat tor salam tetap akan dilimpahkan dâ' ka makhluk agung Allah. Makhluk kanto manabi rabu è tengnga-tengnga dân kaulâ bân ajunan sadhetik. Pas palèman, insyaallah dân kaulâ bân ajunan palèman dalam keadaan gila dilanda cinta. Saking moljâna, saking leburra dan indahnya, agungnya makhluk kanto. Nèka makhluk sè sadhâjâ makhluk paghi' bhâkal rabu dâ' ka'dinto tempat. Kanto makhluk sè bhâkal èpanggil bân Jibril, "Ya Syafi'al Mudznibin." Wahai makhluk sè bhâkal aparèng syafaat, aparèng partolongan dâ' sadhâjâ makhluk-makhluk berdosa. Makhluk kanto Habiballah, kekasina Ghustè Allah. Makhluk kanto Habibana, kekasih dân kaulâ kalabân ajunan, èngghi ka'dinto Sayyidul Habaib, Rasulul A'zam, Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Sè partama, dân kaulâ aparènga onèng, sè partama dâri acara kanto, napa Habib ajunan alèngghi acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karna napa? Para majlis kanto hadra nèka ghellâ' ampon ngondang Kanjeng Nabi kalabân kalimat, "Ya Nabi, salam alaika." Salam sejahtera untukmu, ya Rasulullah. Berarti Nabi bâdâ è adâ' dân kaulâ bân ajunan. Kalimatta bukan alaihi. Mon alaihi nya, dia, jauh, ba'id berarti. Maka rabu dân kaulâ bân ajunan acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, karna dân kaulâ bân ajunan makhluk berdosa sè pasti bâdâ sala. Mon ta' ngakowè dhusa, coba terro onènga, angka' tanangnga, pa'-bapa' bân bu'-embu', coba. Ayo, sè ta' andi' dhusa, coba. Terro onènga, ghântheng napa raddhin, coba, coba. Ya Habib sè ghântheng nga' nèka, Bu. Ghi' sala nèka. Enten ta' ghântheng, semmo ghântheng. Napa polè sè mèrèng nga' empèyan nèka songkon, Pak? Dâ' bânnya' salana nèka pastina. Kan èngghi. Acarana bârâmma, Bib, malè ghâgghâr nèka dhusa, gugur dosa-dosa. Yu' lèbât malalui sèttong labâng dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, nèka rabu acabis dâ' ka Rasulullah, ètekken bân sèttong ayat bân Ghustè Allah, "Walau anna idh zalamu anfusahum ja'uka." Mon ajunan mendolimi bhâdhân kanto kala ka napso, lalo alako sala, dhusa, acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka panjhennengngan bhâkal mangghi'i Rasulullah akan mengangkat kedua tangannya memohonkan ampun dân kaulâ bân ajunan, sehingga ajunan mangghi'i è akhir ayat kanto, "Tawwabar Rahima," Ajunan mangkè'è Ghustè Allah lagi maha menerima tobat, lagi sayang dâ' ka hambana. Malar moghâ palèman dâri pangajiân, gugur setiap dosa-dosa. Kembali bersih seperti bayi yang baru lahir. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nèka sè pertama nèka, Bu. Panas, Bu, Pak. Kaulâ mon acarama mètong sè mèja. Mon èttong duwâ', tello', tamba api' empa', 4 jam nèka. Aduh. Cabit, Beb. Bârâmma terros nèka? Patoron bhâi nèka. Èpatoron apa tetep ongghâ? Toron berarti ghi. Iyâ enten, Bu. Enten pagghun èyessè'è. Nèka, Bu, sè pertama ghâllu, Pak, Bu. Sè pertama nèka. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ', sè harus panjhennengngan onèng, acara hol nèka hokom. Bicara hokom kadâ'. Bid'ah napa sonnah? Hah? Sonnah. Mangkana mon bâdâ sèttong kalompo' mator bid'ah, lopot nèka, Pak. Jhâ' toro' empèyan nèka. Anapa? Coba panjhennengngan olatè è dâlem sèttong kètab, Syahrus Sudur, sè ngarang kanto Jalaluddin As-Suyuti. Èriwayataghi bân Imam Baihaqi, Imam Muslim, bahwa fi kulli haul, setiap taon, haul kanto taon, nèka Kanjeng Nabi Muhammad rabu dâ' ka Uhud. Karna dâng Uhud kanto bâdâ suhada. Sala sèttongnga jhughân bâdâ pamanna Sayyidina Hamzah. Sonnah nèka kabiyasa'an Rasulullah. Maka kanto setiap taon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka rabu dâ' ka Uhud. Menjadi kebiasaan adu'aaghi para suhada. Maka kanto menjadi dalil bahwa acara hol nèka hokomma bânnè bid'ah, tapè sonnah. Ghi' bâdâ sè mator, "Iyâ ta' pa-apa sonnah, ma' kalowar soto bân rawon." Repot polè, Pak. Ma' harus bâdâ soto bân rawon, marowet. Nah, entar ka Sahih Bukhari, èjellassaghi jhughân è kanto, bân dâteng tèngghâl omorra rajhièpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, pasèra? Siti Khadijatul, nèka Kanjeng Nabi salalu motong embi'. Aparèng onèng dâ' para sahabat, bâghi'aghi dâ' sadhâjâ kanca-kanca Khadijah bân taon. Maka ulama dân kaulâ bân ajunan nèka cerdas, dua riwayat èkala' èjus, Pak. Cus. Èjus. Akhirnya napa? Hol sekaligus rawon bân soto kalowar, pas. Pènter, ten? Alèm, ten? Alèm ulama dân kaulâ bân ajunan. Mon bâdâ orèng pas mator nèka hokomma bid'ah, la jhâ' toro', dhimèn Buya Hamka kanto ta' endâ' ka molod. Ulama rajâ ta' endâ' ka molod. Dhâttik-dhâttik para' tèngghâlla omor, poron ka molod, poron ka hol. Ètakèn bân santrèna, "Ma' mangkèn poron dhimèn ta' poron?" "Lambâ' sèttong kètab, Cong. Mon sè satèya la polowan kètab bânnya' èbâca." Dhâddhi mon empèyan nyarèya ghuru, ghi, sè modella bid'ah-bid'ah, nè'-sakonè' bid'ah, ghu'-jenggu', krang-jingkrang, jhâ' karna pèra' sèttong kètab sè ètoro' nèka sè bânnya' kètab. Pon, cokop nèka. Hokomma napa berarti kanto? Sonnah. Mon atemmo bân orèng nga' kanto, pakalowar nèka, Pak. Kaulâ la bherri' sanjhâta ka empèyan, pon. Langsung tembak, ngghi. Bisa? Ngolang polè bisa? Apa bisa bâdâ sè ngolang polè kanto? Bherri'na hadiah bi' kaulâ mara. Sè bâbâ mon sè attas la lak-pèlak, pon. Hah? Ayo, bâdâ? Ah, ta' bisa berarti. Nanti lihat di syutingan nanti. Mungkin live streaming kanto lagi. Bisa dibuka nanti. Ulang polè kan kanto. Nah, duwâ', duwâ', duwâ'. Korang bellu', Pak. Korang bellu'. Kabbhina 10 nèka. Dhu, ma' ghellâ', Bu. Duwâ' la. Hah? Karè bellu'. Ghi' bânnya'. Sè nomer tello', para' tadâ' Rejjeb nèka, Bu. Marèna maso' ka Sa'ban kanto. La para' maso'a bulân Ramadan. Panjhennengngan kanto ommat Nabi Muhammad palèng istimewa. Sampai diabadikan è dâlem Al-Qur'an, "Kuntum khairu ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Menjadi umat terbaik dari 63 umat, umat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi Nabi Allah Musa kanto mangaghungè gellar Kalimullah, orèng sè bisa bu-dhâbuwân langsung bân Ghustè Allah. Nèka Nabi Musa èjellassaghi è dâlem sèttong kètab, kètabbhâ Al-Habib Alwi, Habib Alwi bin Abdullah Al-Haddad kanto. Sabilul I'tikar wal I'tibar. Èjellassaghi bagaimana dialog Musa bân Ghustè Allah. Ketika Musa bangga bisa bu-dhâbuwân bân Ghustè Allah, Musa atakèn dâ' ka Ghustè Allah, "Hal akramta ahadan mithla ma akramtani?" Eh, Ghustè, apa bâdâ orèng sè lebbi molja dâri abdhi dhâlem sè bisa bu-dhâbuwân bân Ghustè Allah, bân ajunan langsung? Apa bâdâ? Dhâbuna Ghustè Allah, "Bânnya', inna li ibadan, bânnya', wahai Musa." Pasèra? Bâdâ. Ukhriju, lagghi' fi akhiriz zaman, bhâkal èpakalowar lagghi' ommat di akhir zaman. Ommat apa sèra? Hum, ommat mereka hum, ummatu Ahmad, ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ma' bisa molja, karna abdhi dhâlem aparèng hadiah. Apa? Ramadan, bulân pasa. Èdingngaghi nèka, Bu, jhâ' dhân-bâdhânaghi. Para' dâtengnga nèka. Malar moghâ lanjhâng omor empèyan. Pa'-bapa' lanjhâng omor, dâpa' ka bulân pasa. Lah, nèka. Napa kok bisa Ramadan ka'anto ma' molja dan mengangkat derajat ommat Nabi Muhammad? Èngghi, mon ajunan, mon ajunan dhâbuna. Ramadan itu, mon ajunan ghi' bâdâ pembatas 70.000 tabir ketika bisa bu-dhâbuwân langsung, mon ommat Nabi Muhammad èlang 70.000 ka'anto pembatas. Ketika napa? Apasa, nahan pelka', èngghi, nahan pelka', pas abhuka ketika dikumandangkan adzan, nyebbhut asma abdhi dhâlem, 70.000 tabir èbukka' bân Ghustè Allah. Maka situasi kondisi dân kaulâ ka ommat Nabi Muhammad lebbi semma' daripada ka kakè, wahai Musa. Nèka, sampè' èpènta, "Oh, mon saka'anto, ya Allah," dhâbuna Musa, "bâgi ka abdhi dhâlem pasa bulân Ramadan ka'anto." Èpènta bân Musa, Pak. Ayo, empèyan pernah mènta bulân pasa? Nah, ta' pernah mènta, kan? Lah, nèka Nabi nèka mènta, "Bâgi ka kaulâ. Bâgi bulân pasa bân ommat ka'anto akhir zaman ka'anto, ommatta Nabi Muhammad, bâgi ka kaulâ." Empèyan ètabâr untuk dhâddhi ommat Musa dhimèn. Iyâ, mon mangkèn ta' kèra la, Pak. Mon tao ommatta model nga' nèka. Jhâ' kadhâng èberri' pasa aroko' è tengnga tegghâl. Adâ' orèng, adâ' orèng, adâ' orèng. Ghi' nantang pas ènomana Fanta, sop buah. Wih. Gawat. Pas Extra Joss campur susu, berri' es bungkol. Nantang. Arèya. Mon tao Musa, iyâ buru ngalamar empèyan dhâddhi ommatta. Kan èngghi. Lah nèka èpènta. Ajunan èpènta untuk jadi ommat. Karena ta' bisa akhir adu'a Nabi Musa, "Rabbi ja'alni min ummati Ahmad." Ya Allah, pamaso' dân kaulâ tergolong dâri ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaanna, è kamma panjhennengngan pernah mènta dhâddhi ommat Nabi Muhammad? Coba. Embu' pernah mènta? Hah? Adâ', Bu, ta' parna mènta, langsung èberri' bân Ghustè Allah. È jhâman erro', è kala erro', è sarèpo. Buh! Bâdâ sè kalowar ka tabun rèng Eropa, kalowar Superman, Pa'. Bâdâ sè sarèpo ka tabun rèng Papua, kalowar cellengnga burina bâjân obu' celekker. Aghâmana napa ta' onèng ghulâ? Katolik, Nasrani. Bâdâ è sarèpo ka tabun rèng Cèna, kalowar Jet Li, Jackie Chan. Ayo, nèka empèyan. Salamet erro'na è sarèpo ka tabun rèng Madhurâ. Panjhennengngan, aba-aba, emba nèka la pon rèng Islam, la dhâddhi ommaddhâ Nabbhi. Langsung rembi' dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad. Pernah mènta? Bhunten. La nèka nè'mat rajâ, kodhu èsokkorè. Nèka ta' ghâmpang nèka, Pa'. Mereka yang di sana agamanya beda masih mencari sebuah kebenaran. Mon ajunan la ampon bhendher mon mangkèn nèka. La nèka ta' pernah mènta dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad, tapè Allah takdirkan dhân kaulâ bân ajunan menjadi ommat Nabbhi Muhammad dengan segala macam nikmat yang dijanjikan bân Ghustè Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngèrèng. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu. Anta syamsun, anta nurun, anta wa ghali, anta misbahus. Shallallahu ala Muhammad. Ajunan, ya Rasulullah, pelita dan cahaya sadhâjâ ommat ajunan sè hadir è malem mangkèn. Pakaraddhuwaghi kasokanè sadhâjâ menjadi ommat ajunan. Shallallahu. Ya habibi, ya arusal, ya Muayyad, ya imamal qiblataini, shallallahu. Renungan abdhi dhâlem lebbi tèngghi dhâri langngè'-langngè'. Dengan kesunyian lautan malam, lautan-lautan, lautan yang dalam pekat hitam. Waktu tak bisa menjarai abdhi dhâlem bân ajunan, ya Rasulullah. Rabbi faj'al mujtama'ana wa yatu khitami wa'dina ma qad min atayakal jisami. Shallallahu. Parabuwaghi cinta ka'dinto dâ' ka ajunan. Maka rabu, ya Rasulullah, ketika ajal abdhi dhâlem dâteng sadhâjâ sè hadir. Sebagai simbol abdhi dhâlem salamet paghi' ketika ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Oh. Salam wakrimil arwaha minna biliqa khairil anami wablighil mukhtara anna min ata min salati wa salami. Sallallahu. Sapora'aghi sadhâjâ rèng seppo abdidhâlem, ya Allah. Sapora'aghi na' poto abdidhâlem, ya Allah. Sapora'aghi kalowarga abdidhâlem, ya Allah. Sapora'aghi sadhâjâ tatangghâ, masyarakat. Hanya ajunan sè ngaghungè rahmat. Wa sallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Ghi' semangat. Sè nomer 4, korang 6, Bu. Hah? Enten singkat, pon. Korang 2. Langsung 2, pon. Lonca'. Panjhennengngan makhluk Allah sè palèng moljâ, Pa', Bu. Allah mator, "Wa laqad karramna bani Adama. Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Palèng moljâna makhluk Allah na' poto Nabbhi Allah Adam. Palèng sampornana ciptaan Ghustè Allah. Manabi Ghustè Allah amoljâ'aghi manossa, pastinya dân kaulâ bân ajunan bânnè kèbân, Pa'. Mon sèdhâ pas èdhân-bâdhânnaghi. Bhunten. Mon ajunan masih banyak proses ketika ajal lepas, ghi' bâdâ panyocèyan, ghi' pangafanan, ghi' bâdâ solat jenazah, ghi' bâdâ èsabâ' è kathèl, ghi' èberri' apa nyama, sarembu attassa kanto, ghi' èrèng bân tatangghâ bân kalowarga, ghi' ètalkèn. Nèka napa? Amoljâ'aghi manossa sasoway dhâbuwân Allah. Emang manossa nèka moljâ sabagaimana ana' cucu Nabbhi Allah Adam alaihi salam. Dhâ' nèka sasoway nèka. Kanto. Maka sè parlo èkonèngè bân ajunan rabu è malem mangkèn, bahwa sè èhaolè kanto manossa sè pernah odi', Pa'. Nèka manossa andi' carèta. Ajunan pèra' ngampong lèbât odi' è alam lambâ' min turab, dhâri tana. Dhimèn, èlèbâdhi eddam, èlèbâdhi sapèda, èlèbâdhi trek, èlèbâdhi bapa', èlèbâdhi embu', èlèbâdhi kompoy, tana dâ' arghâna. Pas tombu dhâri tana kanto kacang, Pa'. Èto'er bân bapa'. Bânnya' ngakan kacang, malem akarep terro ka embu'. Kacang la dhâddhi, la èproses tabu', ancor, sabâgiyân maso' ka dârâ, sabâgiyân maso' ka sperma. Nèka prosessa, bânnè porno nèka. Proses nèka. Lalu napa? Bapa' terro malem èsembur, pas ètarèma bân rèng binè' nyamana ovum. Akhèrra napa? Dhâddhi alaqah, mudghah, dhâddhi bâji' pas kalowar. Nèka prosessa. Dhâri tana tombu kacang, kalowar kacong. Lah, lah kan bhender. Oh, mon kacong lakè', Bib, mon terro binè' ngakan blimbing. Laghi' kalowarra cebbhing kalowarra. Ghâmpang, settèlanna ghâmpang nèka. Lah nèka. Dhâddhi pèra' ngampong lèbât panjhennengngan, Pa', Bu'. Dhâri tana tombu kacang, dhâri kacang langsung dâ' ka embu', embu' dhâddhi laghi' kalowar bâji'. Kanto. Lalu sè nyèpta'aghi sèra, anu, Bib? Ghi embiyan apa bân binèna? Bânnè, Pa'. Sè nyèpta'aghi tettep Allah. Embiyan terro ana' lakè' apolong bân binèna, buk-gulubbuk, mènta lakè' kalowar, nah. Engko' terro binè' apolong bân binèna, buk-gulubbuk, kalowar. Nah, berarti sèra sè nyèpta'aghi? Embiyan apa Allah? Allah. Napa, Bib? Lah, nèka proses kanto bahwa cuman ngampong lèbât dhâri tana, dâ' ka bapa', dâ' ka embu', kalowarlah ana' kanto ciptaan Allah manossa kanto. Tapè Allah nyèpta'aghi manossa nèka bâdâ tojjhuwânna, Pa'. Adâ' orèng aghâbây sesuatu tadâ' tojjhuwânna, rèng ghendheng nyamana. Kan nèka? Aghâbây terop nèka, aghâbây napa? Aghâbây ong-naong. Yâ, mon ta' èberri' ong-naong, empèyan palèman nèka. Ta' kèra kellar empèyan, èngghi, Bu? Padâ bân ghulâ. Mon ta' èberri' terop nèka. Oh, sèra sè kakantowa? Pèra' Kholil Yasin to' ka ghulâ sè nèser. Taghâr rebbhu teropa. È-WA bi' ghulâ bâri', jhâ' ta' santa' dhikkèr, ghi. Anapa? Marè kerop terop, jâ. Èngghi, Bib, èngghi, Bib, ngorangè, ngorangè, ngorangè. Kèng ghulâ heran, Bib, mon Musleh Adnan sè acaramah, ghân abâli' bhâdhânna viral, jâ. Ghân jâgâ dâri korsèna viral. Mon ghulâ ma' ngantos terop rebbhu, ghi, Bib. Taghâr nèser ghulâ ka Kholil Yasin. Ampon, ghi, pasabbhâr. Nèka langkah pertama, èpatakerjhât, èpabhunga bân Allah. Amin, amin, Bib, jâ. Viral mangkèn. Alhamdulillah. Nah, nèka dhâddhi prosessa kanto, Bu. Dhâddhi napa tojjhuwân Allah mabâdâ panjhennengngan? Jelas, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Panjhennengngan diminta untuk menyembah dan ibadah ka Ghustè Allah. Nèka tojjhuwânna. Sobung sè laèn, apapun yang ada di diri panjhennengngan, sadhâjâna seharusnya untuk Allah. Apa saos? Ajunan tetap tidak boleh menantang dan tidak boleh sombong. Apa sè èkaandi' dâri panjhennengngan dhibi'? Bhâdhân sè rajâ, jhâ', jhâ' mara, jhâ', mon dâpa' dâ' ka bâktona, èpamaso' ka bâbâ tana, bhungkar ollè samènggu, dhâddhi sè-kersek. Karè tola ngetto'. Malè onèng empèyan nèka. Ndak boleh sombong dengan titipan Allah, karena kanto bhâkal dhâddhi warisan keluar. Mon la sèdhâ andi'in pot, mon la pottrana sèdhâ andi'in, mon la kompoyya sèdhâ andi'in, piyo'on sèdhâ andi'in, kerepek sèdhâ andi'in, kerepek, kerepek sèdhâ, Beb, andi'in kerupuk, kerupuk sèdhâ, Beb, kalmet. Adâ', "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Andi'na Allah langngè' bân bhumè. Maka odi' kanto hanya diminta untuk mengabdi dan menyembah dâ' ka Ghustè Allah. Ngèrèng, Pa'. Acara haul nèka, nèka. Karena panjhennengngan bânnè langsung santrèna Nabi Muhammad. Seperti Salman Al-Farisi, sè ètakèn bân Ghustè Kanjeng Nabi, "Bârâmma memandang kehidupan, wahai Salman?" "Mon mangkèn kaulâ odi', ya Allah, ya Rasulullah, lagghi' malem abdhi dhâlem aromasa ampon sèdhâ." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Jauh, ya Salman, ba'id. Jauh. Mon abdhi dhâlem mon notop ma'rifat, abdhi dhâlem aromasa ampon ta' bisa mokka' ma'rifat. Mon abdhi dhâlem mokka' ma'rifat, aromasa ampon ta' bisa notop ma'rifat." Sedetik dâri korang detik, Kanjeng Nabi Muhammad selalu menetapkan kematian nèka bâdâ è dâlem pèkkèranna. Laèn bi' dhân kaulâ bân empèyan, Pa'. Mèkkèrè matè. Hah? Mèkkèrè napa empèyan rè-sarè? Sè bapa' mèkkèrè binè. Mon mèrèng songko' mèkkèr cècèlan. Nah, kan èngghi, bu'-embu' bân arè mèkkèrè napa? Hah? Otang malolo, Bu. Lagghi' bi' kaulâ èparèngè cara bi' kaulâ. Anapa otang nèka ta' dik marè? Karena empèyan tidak melaksanakan ibadah secara sempur-, Ah, karena bicara otang, ngèrèng ajunan olatè sala sèttong sahabat Nabi nyamana Abdurrahman bin Auf. Teori nèka. Èman, lho, mon ta' èdingngaghi èman. Sè rajâ otang èdingngaghi, sè mèrèng songkon, coba. Sè rèng-mèrèng songkon èdingngaghi nèka. Dan malè loros songkon sampèyan, Pa', nga' koncon parao lagi. Coba. Nèka. Tip untuk bisa menyelesaikan masalah nèka. Abdurrahman bin Auf nèka selalu teppa' ghuli atèna. Anapa? Teorina, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhèrat nèka èpakadâ', mon mangkat alako, kanto, bânnè nyarè obâng. Engko' nyarèya pèssè, Lè', kalèro. Mon nyarè nèka malarat, Pa'. Padâ bân bhârâng èlang. Coba sampèyan nyarè bhârâng èlang bârâmma? Ruwet enten nyarè, ta? Ruwet, Bib, ta' ghi' temmo. 80% ta' kèra temmo, ta? 20% ètemmo. Bârâmma, Bib? Lah, mon rejekkè nèka pon jelas, "Ya'ti rizquha ragadan min kulli makan." Rejekkèna Allah pon rabu di setiap tempat, la bâdâ, la dâteng. Lalu napa bahasana? Ngonè'è rejek. Ah, tung. Sè nomer duwâ'. Sè nomer duwâ', èdingngaghi nèka. Abdurrahman bin Auf mon mangkat alako mator, "Ya Allah, abdhi dhâlem parèngè nè'mat, mon ajunan aparènga soghi, abdhi dhâlem terro bisa asadheka'a, azakatta." Nè, akhèrat kaadâ'. Mon la akhèrat èpakaadâ', nèmpèl dhunnyana. Abdhi dhâlem pasoghi, ya Allah. Abdhi dhâlem terro bisa asadheka, terro bisa azakat. Lha nèka akhèrat kaadâ'. Nèka mon empèyan kan laèn. Mangkat ka Saudi, mangkat ka Malaysia, acabis ka Habib. Ka kamma'a? Ka Malaysia, Bib. Entara kamma? Entara ka Malaysia, jhâ' bânnya' rejekkè. Anu, Bib, pang-pang acompo' kala bân tatangghâ. Sè tatangghâ ta' nèng èghellu', Bib. Sè dhin kaulâ nè'-kènè'. La kaulâ sataon kaulâ mangkat, Bib. Kala pang-pang, yâ. Duh. Yâ lopot, Bu. Lah nèka teori sè lopot. Ajunan berangkat ghulina atè kanto abdhi dhâlem terro. Soghiyâ, ya Allah, sopajâ bisa zakat bân sodakoh. Maka bân Allah èbukka'aghi labâng Abdurrahman bin Auf kanto sampè' dhâddhi orèng palèng soghi è Mekkah. Napa 2,5% pèra' zakatta ollè sa M 975 juta. Sisana 975 juta dinikmati oleh Abdurrahman bin Auf. Pèra' 25 juta zakat kanto. Lah nèka teori sè teppa' nèka. Anapa ma' terro asadhekah? Èbhânto sadhekah nèka, "Anfiqu mimma razaqnakum," dhâbuna Allah. Parèng tang rejekkè nè'mat engko' dâ' ka malokko' sè laèn. Soro parèng. Nèka, mon ajunan ètètèbhi obâng bi' kaulâ, Pa'-bapa', bâgi ka Pa' Dul Hadi, Pa' Samsul. Bi' Pa' Samsul ta' èbâgi, berarti bânnè rèng jujur. Karena sodako kanto juga bisa diartikan sidqin, jujur. Ah, Allah mator bâgi ka tang hamba sè laèn, ta' èparèng bân panjhennengngan, berarti panjhennengngan bânnè orèng jujur. Maka napa? Apa bâdâ orèng ta' jujur ètètèbhi nè'mat polè bân Allah? Apa bâdâ orèng jujur ètètèbhi obâng polè bi' dân kaulâ? Enten, sèra bâdâ orèng nètèbbhâghi obâng. Mon orèngnga ta' jujur, bâdâ? Iyâ, mon bâdâ al-gendhengngu, al-bahlul. Èngghi, ma' bâdâ ta' jujur, jhâ' pèssèna la ta' èpatadâ', nètèp polè. Sajân ta' adâ'. Lah nèka, karena Allah mator, "Anfiqu mimma razaqnakum." Ajunan bâgi ka tang makhluk sè laèn rèya nè'mat rèya. Èbâgi bân panjhennengngan. Arèya rèng jujur. Napa? Arèya wakil-wakil Allah, wali-wali Allah yang bisa ètètèbhi nè'mat sè lebbi rajâ bân Ghustè Allah. "La in syakartum la azidannakum." Asokkor dâri nè'mat sè kènè', ètambâ polè bân Ghustè Allah. "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Sodakona dhâddhi conto apa? Satu biji menjadi tujuh tangkai. Pada tiap-tiap tangkai ada 100 biji, dilipatgandakan bân Ghustè Allah bagi siapa yang Allah kehendaki. Tapè masalana urusan sedekah nèka palèng malarat, Bu. Ta' ghâmpang, yâ. Èngghi. Sodako. Adhu, malarat, Bu. Malarat, malarat. Kaulâ nèka mon empèyan yakin, apa sè èparèng, sè ètanem, tombu, Bu. Adâ' jhâghung èperghem, pas tombu adâ' sobung. Tabur, tabur, coba. Tombu enten? Tombu. Masalahnya di mana, Bib? Ta' yakin. Moghâ Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an. Padahal Qur'an la èsebbhut, "Dzalikal kitab la raiba fih, hudal lil muttaqin." Nèka kitab jelas, tidak ada keraguan. Hudal lil muttaqin, petunjuk untuk orang-orang bertakwa. Tapè, "Alladzina yu'minuna bil ghaib." Kodhu parcajâ. Mon ta' parcajâ, "Innal insana lafil khusri." Rogi. Sè ta' rogi, Bib, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Kecuali orang-orang yang percaya dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Pertanyaanna, parcajâ napa bhunten bân teori kanto? Teorina Allah nèka. Parcajâ? Nah, empèyan mon terro ngarassa'aghi Allah bhunga, coba olatè Mosa alaihissalam. Ketika dialog bi' Ghustè Allah, napa? "Apa ibâdâ kakè, wahai Mosa?" "Solat abdhi dhâlem, ya Allah. Dzikir abdhi dhâlem." "Ahsantum, ahsantum li anfusikum." Aro bhâghus onto' panjhennengngan. Sè onto' ajunan, ya Allah, idkhalus surur fi qalbi ikhwan bisadaqah. Pasenneng atè tarètanna kalabân sadhâkah. Lha nèka dhâbuna Allah. Mon bhunga orèng ka'dinto, bâdâ bhungana engko', bâdâ senyuman Ghustè Allah. Nèka, ta' andi' pèssè, Bib. Cukup senyum. Senyum ini lengkung yang meluruskan. Paham, Bu? Senyum nga' nèka. Senyum, keluar compo'. Senyum lagi. Keluar dari mobil. Senyum, sanèka. Pokokna senyum malolo la. Lagi ka budi tetangga pas ngoca', "Ya, marèna keluar, keluar. Ya, ta' senyum." Ijâ senyum malolo, Bu. Kan sanèka. Teori mengatakan, teori umum mengatakan, orèng nèka palèng lebur bersè, bherrâs bân pèssè. Nèka. Dhâddhi, mon nyarèya Ghustè Allah, jhâ' pèra' sarè ka masjid. Nyarè Kanjeng Nabi, jhâ' pèra' sarè ka majlis. Èngghi padâ bâdâ. Tapè mon terro melihat senyuman Allah, dâtengngè tan-tarètanna panjhennengngan sè molar jâgâ è tengnga malem. Manggil Ghustèna, "Ya Rabb, abdhi dhâlem korang pendidikan, anu, biaya pendidikan. Abdhi dhâlem korang biaya kehidupan." Ketika ajunan dâteng mengulurkan tangan panjhennengngan ka tarètan kanto, ada bhungana keluarga tarètan kanto, bâdâ senyuman Allah untuk panjhennengngan. Mon Allah tersenyum ka panjhennengngan, luar biasa. Nyo'on napa empèyan, Pak? Dhâddhiyâ napa empèyan? Èjâgâ bân Allah. Dhâddhi rèng wali empèyan. Sadhâjâ para auliya kanto apa? Dicintai dan selalu dapat senyuman Allah Subhanahu Ta'ala. Karena dzikir ma'rifat ngolatè sè, dzikir kopèng kanto mendengarkan hal-hal sè bagus. Dzikir harta adalah sodako. Nèka dzikir. Malè onèng empèyan. Èngghi napa bhunten? Malè panjhennengngan dhâddhi orèng-orèng sè ècintai bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala, èjâgâ bân Allah dan dikasih kelebihan-kelebihan yang hebat. Sanèka, jhâ' dus-todus bi' sedekah. Èngghi. Pon, yakin ten nèka? Mon yakin, mon 1000 èghântè sanapa bân Allah? 10.000, Bib. Mon 10.000? 1 juta, mon 1 juta? 10, 10 juta, satos, satos. 1 miliar. Lha nèka. Enten, nèka serius ghulâ. Ghellâ' ma' bâdâ dus ajhâlân ghellâ'. Napa ghellâ'? Mèrè aèng apa? Oh, amal. Oh, empon empèyan nèka palèman nèka lancar mokka' bânnya' labâng rejekkè. Bâdâ Habib kanca ghulâ è Jakarta, makellarè tana ta' pernah sukses, teppa'an makellarè tana sakalè-sakalè sukses. Ta' pernah sukses, acarok bân binèna. Jhâ' orèng mon abinè kodhu bângal nafkaè. "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Habib rè ta' pernah nafkaè. Makellarè tana tadâ' sakalè, ta' ditong-ontong. Pas ontong, alhamdulillah, ollè obâng 5 juta. Akhèrra 5 juta nèka nompa' taksi palèman aghâjâ. Dâpa' lampu mera, bâdâ bu'-embu' nangès è pèngghir jhâlân, è adâ'na ma' sakè'. Apa yang terjadi? Èsoro ambu taksi, kalowar sè Habib, entar atakèn dâ' ka embu'. Ètanya'aghi, "Anapa, Bu'?" "Lakè ghulâ operasi, abi' 18 juta. Dân ghulâ pèra' ngaghungè obâng 13 juta." Berarti korangnga sanapa, Pa'? 5 juta. Ca'na Habib, ma' padâ bi' tang ontong, yâ. Acarok, akal bân atè acarok, Pa'. Ma' bisa padâ, yâ. Dâ' remma rèya, akhèr acarok bân akal, embu' acarèta to, anu saya. Anu, jhâ' korang saya ini kerjanya anu, ah. Sè Habib acarok akal bân atè, ta' ngèdhing, embu' acarèta apa ta' ngèdhing. Èbâghi enjâ', yâ, èbâghi enjâ', èbâghi enjâ'. Bâgi la. Èbâgi 5 juta. Èkala' duwâ' sèket, èghâbây ongkossa taksi. Palèman, dâpa' ka compo'na, rammè polè dâpor, Bu. Èpanci ontallaghi, ngorèng TV ta' ghenna. Tang tong, tang tong, tang tong. Gila ngamok, ibu biasa la, konsumen lama. Langganan la. Ollè 2 arè tapè èbâjâr cash bi' Ghustè. Apa? Bâdâ telpon nyasar. Adhâbu, "Pak, saya mau dengan tanah yang hektaran di Bogor." "Tanah yang mana?" "Di sebelah Masjid Al-Falah." "Oh, ndak dijual itu." Pènter Habib nèka. Lècèn nèka nga' bellut. Ghi' ghâgghâr koli, ghi' ghâgghâr kacellot, ghi' lècèn. Ndak dijual ini. Tapi saya lobi dah, Pak, nanti, Pak. Mungkin dilepas nanti. Ya sudah, tapi sistemnya gimana? 2,5% dari saya, ya. Oh, siap, siap, siap. Berangkat. Alamat onèng, pon. Ha, atemmo. Empèyan sè ngaghungè tana? Èngghi, kaulâ bânnè pembeli. Kaulâ bânnè pembeli. Kèng bisa madâteng pembeli. Insyaallah dhâddhi mon empèyan poron. Tapè bârâmma nèka mekanisme si pas akeccep pas. Paham maksudnya kan? Iyâ, pèssè roko' maksudnya nèka. Roko' bârâmma? Oh, iyâ, 2,5%, Pak. Oh, sakanto. Èngghi, èpatemmo. Dhâddhi transaksi hektaran nèka. Mentong kanan, mentong, nah, ollè obâng sanapa, empèyan? Onèng. 15 miliar. 5 juta èghântè 15 miliar. Soghi Habib mangkèn, kaulâ maèn dâ' Jakarta. Cè' soghina, kamar ruang tamu bân wallpaper-a. Wah, ghâghâ kasor spring bed. Ro'om, èberri' parfum, otomatis kassa' bân 5 mennit amonyè. Tes, tes. Ngecces. Ro'om bân 5 mennit, bân 5 mennit. Ro'om polè. Èberri' AC cellep. Keluar es bungkol, es tungtung. Can kaulâ ma' cè' soghina bân. Sè soghi rè bânnè sè èolatè rèya. Mon andi' atè bângal, parcajâ dâ' ka ayatta Allah, parcajâ dâ' ka Ghustè, arowa rèng soghi. Èghântè sè lebbi rajâ. Ta' kèra Allah ngomong. Betul ayat kanto, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." La nèka parcajâ ka ayatta Allah. Èparèng. Coba empèyan. Coba, Pak, Bapak. Pak, sepèdana, Pak, juwâl, Pak. Paju sè napa kèrana? 10 juta, Bib. Bâgi ka ana' yatim, fakir miskin pola, pas lagghuna 10 miliar pola. Nah, bângal kèrana. Embu', bângal, Bu. Nah, ghi' tako', kan? Iyâ, jhâ' pas iman pèra' 5.000, empèyan. Iman nèka bisa èokor bân obâng, Bu. Lè ghân 2.000 asal empèyan nèka. Iman 5.000 masih. Habib, Habib, padâ ghi' ajhâr ghi' Habib nèka. Hah? Ghi' ajhâr ghi' kaulâ, padâ bân empèyan. Nyoba ghâllu 10, sanèka ta' apa-apa. Nyoba 5.000 ghâllu. Ah, ma' abâli. 10.000, boh, ma' abâli. 100.000, ocol 100. Ah, abâli. 1 juta, ocol 1 juta. Ah, abâli polè. Bâdâ hubungan bi' Ghustè Allah. Lagi empèyan nèka lebur, seakan-akan akomunikasi bân Ghustè Allah. Ocol pas 10 juta. Ah, keluar 100 juta kan? Sanèka. Ocol dâri sè kènè' kadâ', ta' napa. Karena Habib ghi' bellum ngocol sè rajâ polana. Enten jujur bhâi, pon. Lebih baik blak-blakan nèka, kan nèka. Cuman intina kanto teorinya akhèrat kodhu pakadâ'. Pon, terakhir. Terakhir, ghi. Kaulâ terakhir nèka acarèta'a, Bu. Pas 12 kurang 5 menit. Nah, carèta nèka pèra' 5 menit cokop, ghi. Carèta nèka pernah kaulâ ghibâ, pon. Tapè insyaallah dhâddhi pelajaran ka panjhennengngan. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi, napa? Panjhennengngan nèka makhluk sè èbâtessè bân Ghustè Allah. Èngghi. Èngghi. Jarak kehidupan panjhennengngan molaè bhendhu' kafan maso' ka bâbâ, pas èpangadhep ka kiblat, dâ' ka bârâ', èngghi. Jarak antara ma'rèpat bân tembok tana kanto jarak kehidupan panjhennengngan è dhunnya. "Likulli ummatin ajal, Sadhâjâ ommat èparèngè bâtes bân Ghustè Allah. Jhâ' pong-sombong pas mator, "Jhâ' la towa, abutana." Orèng matè ta' ngantos towa, Pa'. Vanessa Angel nèka nabrak pembatas omor 30. Olga 32. Tad Jeffrey 42. Julia Perez 36. Cè' taon, Bib. Bâh. Di TV, Pa'. Kèng embiyan sè nèka TV, padâ mengikuti nèka. Dhâddhi, jhâ' bong-sombong ghâllu. Adâ', mon dâteng dhâtte'en, moghâ bâdâ è jhâlân kecelakaan. Dâteng embiyan bâdâ è attas langngè', Sriwijaya, ghâggâr. Bâdâ è tasè', 402 Nanggala, kedalaman 850, sampè' mangkèn jenazana sobung. Maka kanto ajunan harus paham, jangan terjebak bân urusan dhunnya. Mangkana kaulâ acarèta'a bâdâ orèng ètabâng macan, Pa'. Onèng macan? Adhâ'âr napa? Hah? Nasè' ghuring. Embiyan nasè' ghuring, Bu. Macan ngakan nasè' ghuring. Sè ajhuwâl nasè' ghuring buru. Mon atemmo macan mellè nasè' ghuring. Nèka macan adhâ'âr embiyan mon bâdâ è kandhâng. È kandhângnga. Nah, nèka nabâng orèng, ètabâng orèng. Bân macan nèka ètabâng dâri padang rumput sampè' ka padang pasir. Tabâng, Pa', ètabâng. Wah, lapar macan nèka coran nèka. Tabâng, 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 tabâng. Wah. Adâ' lonca'. Èpasalamet bân Allah. Entar dâ' ka somor, bâdâ somor towa, lonca'. Alhamdulillah, bâdâ talè dâlem somor, pas aghântong orèng nèka. Alhamdulillah. Èantos bân macan è attas. Èolatè macan, deh. Pas ngolatè ka bâbâ, serigala ghâggâr samènggu. Hah? La lapar ajhâinan. Pandangan berubah serigala, Kentucky ghâlentong è attas. Hah? Ini waktunya santapan nyaman rè jân serigala. Posang orèng rèya, bârâmma engko' rèya. Ta' bârâmpa abit dâri po'-tempon somor, kalowar tèkos celleng bân tèkos potè. Pas èentarè talè, èkrèt-kèt. Krèt, krèt. La ilaha illallah. Sial engko' mon satèya, matè engko' rè mon satèya. Ghi' ètambâ tèkos celleng, tèkos potè sè entar ka talè. Èonjhek talè nèka. Ta' putus asa orèng nèka, tettep berjuang. Ghunjhek ka kiri, ghunjhek ka kanan. Akhèrra napa? Jebbol tempo'en somor. Bâdâ ghuwâ è dâlem. Alhamdulillah, maso' entar ka ghuwâ. Bâdâ nyang-manyang è dâlem. Pokok kacau lah. Akhèrra napa? Nyang-manyang aburu. Karè maddunna. Ah, pas èkala' maddu nèka, Pa'. Bâ, ma' bâdâ maddu, jân. Èceppa' maddu. Pas cè' mowanèssa maddu nèka, yâ. Loppa akhèrra. Dâ' ka macan sè nabâng, loppa ka serigala, loppa ka talè, loppa ka tèkos celleng, tèkos potè, loppa ka kabbhi. Ka nyang-manyang, loppa la. Akhèrra napa orèng nèka? Jâgâ. Mèmpè, Bu. Oh. Kaulâ lebur ka empèyan, Pa'. Empèyan dâri ghellâ' serius, pandangan sanèka ka kaulâ ghellâ'. Setelah kaulâ pas ngoca' mèmpè, pas langsung nyorot ka budi empèyan. Mèmpè, pas sanèka. Habib rèya, pojhâ ondhâng polè la. Model ngarè ta' bhâghus rèya. Entos ghâllu. Nèka mèmpè bâdâ ma'nana nèka, bânnè mèmpè dhân-bâdhân. Akhèrra napa? Acabis dâ' kèyaè. Maonèng mèmpèna, "Kè, kaulâ mèmpè." "Mèmpè apa, Cong?" "Nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka." Dhâddhi mèmpè nèka. Iyâ, mon ta' mèmpè, masa' bâdâ nga' rowa? Ta' mungkin. Iyâ, pagghun èkennèng bân macan, pagghun. Anè, ghi' jhâ' mèmpè. Akhèrra carèta nèka, kèyaè sakanto. Dhâbuna kèyaè, "Cong, bâ'na tao, Cong, dâ' macan sè nabâng ro?" "Bhunten, Kèyaè." "Nah, macan ro, Cong, sè èkoca' kematian, Cong. Matè rè bhâkal nabâng kakè ka masaos bâdâ, dâri padang rumput sampè' ka padang pasir. Aina ma takunu yudrikumul maut. È kamma panjhennengngan bâdâ, bhâkal ètabâng bân sèdhâ, Cong. Bâ'na tao dâ' ka somor ro, Cong?" "Bhunten." "Somor rowa, Cong, sè èkoca' kobhurânna kakè pagghi'. Bâ'na tao ka talè ro, Cong?" "Bhunten, Kèyaè." "Talè rowa, Cong, sè èkoca' omorra kakè pagghi'. Cong, Bâ'na tao ka serigala sè bâdâ è bâbâ? Bhunten, Kèyaè, serigala rowa kèbân-kèbân tana, hewan-hewan tana sè siap nyantap jasadda kakè pagghi'. Bâ'na tao ka tèkos celleng, ka tèkos potè? Bhunten, Kèyaè, tèkos celleng arowa malem, tèkos potè arowa sèyang. Bun arè malem sèyang, malem sèyang ta' dâteng-dâteng dâ' ka manossa, kèng bânnya' manossa ta' sadar, jhâ' ngorangè omor, Cong. Cong, bâ'na tao kakè tao dâ' ka maddu rowa, Cong? Bhunten. Maddu sè manès rowa? Bhunten, Kèyaè. Arowa, Cong, sè èkoca' manèssa dhunnya. Orèng, Cong, mon la kennèng manèssa dhunnya, Cong, salbut kakabbhina bhâkal loppa, Cong. Dâ' ka macan loppa serigala, loppa ka talè, tèkos celleng, tèkos potè, loppa, Cong, dâ' nyang-manyang loppa, bhâkal loppa dâ' ka matè. Tè-ngatè, Cong, odi' rèya hanyalah fatamorgana, karna la bârâmpa bânnya' na'-kana' terperangkap bân HP, amaèn game. Nèka hanyalah perangkap. Pottra panjhennengngan cuman bisa bermain game, tidak bisa berpikir maju, hari-harinya habis kalabân HP. Nèka perangkap. Dhunnya kanto la'ibun wa lahwun, tempat permainan. Janganlah Anda terperangkap sehingga panjhennengngan loppa atè, pèkkèran kanto dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Rasulullah, loppa akhèrat, loppa dâ' ka sèdhâ. Tè-ngatè ngastètè è dâlem odi', karna panjhennengngan sadhâjâna sè èkaandi' abâli dâ' ka Ghustè Allah. Harta menjadi warisan keluarga, bhâdhân menjadi warisan cacing tanah. Amal panjhennengngan, èlmo abâli ka Allah. Palèmana panjhennengngan, amal bhâghus napa bhunten? Pèra' sèttong sè èpènta bân manossa sè èarep napa, Habib? Syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa melalui Rasulullah, ta' bisa panjhennengngan bisa dâpa' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu Ta'ala. Maka kanto yang perlu èpadâpa' dâ' ka panjhennengngan, ngèrèng sè terakhir, ajunan anyarè iman melalui Rasulullah. Walaupun dhimèn Nabi Adam pernah bersalah dan meminta, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tidak datang Ghustè Allah. Tapè ketika Adam nyo'on, "Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad," menyebut nama Muhammad, Nabi dhân kaulâ bân ajunan, baru Ghustè Allah mator, "È ka'emma kennal Muhammad." "Fa idza wa nafakhtu fihi min ruh," ketika ajunan meniupkan erruh ka bhâdhân kanto, dhân kaulâ mokka' duwâ' ma'rèpat ngolatè asma aghândhèng bân asmana ajunan, ya Allah. Mon asma kanto tidaklah agung, tidaklah mulya, tidak mungkin bergandeng bân ajunan. Apa kalimat è labâng sowarghâ kanto, wahai Adam? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kanto menjadi mukjizat rajâ. Mangkana bâdâ dhâbuwân, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Orèng èberri' mukjizat kanto mokol la koma, mon èkoto'è kalimat la ilaha illallah, atèna bisa noro'. Nèka mukjizat rajâ dhâri Ghustè Allah sè èparèng dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' ka ajunan sebagai ommat. Maka kanto ngèrèng ajunan napa hajat yang belum diijabah, èrèngngaghi. Ano, ghândhèngngaghi kalabân kalimat kanto. Bukka' sowarghâna Allah, bukka' langngè'-langngè'na Allah. Napa hajat panjhennengngan ghuliyaghi è dâlem atè, beriringan dengan lagu, beriringan dengan nada kanto, dengan kalimat kanto. Napa polè? "Jaddidu imanakum," nganyarè iman. Ngèrèng sadhâjâ. Lastarè dhân kaulâ panjhennengngan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bismillah itu mulai dibaca. Namanya Allah Khaliqul Alam. Meminta ampun siang dan malam, supaya selamat iman dan Islam. La ilaha. Ajunan sè Maha Kasih, ya Allah. Ajunan yang Maha Sayang, ya Allah, selain ajunan tak ada yang bisa menandingi kasih sayang Engkau. Abdhi dhâlem hamba sè lemah, nyandher ka ajunan. Hidup di dunia pastilah mati. Di dalam kubur tinggal sendiri. Tinggallah anak, tinggal famili. Amal yang soleh menjadi ganti. La ilaha. Parabuwâghi amal bhâghus abdhi dhâlem. Ketika ajhâl abdhi dhâlem rabu, padâtengngaghi kekasih ajunan, ya Allah, sebagai simbol bahwa abdhi dhâlem karaddhu èkasokanè bân ajunan. Wahai saudara, laki dan istri, turut perintah Rabbul Izzati. Marilah taubat sebelum mati, karena kuburmu sudah menanti. La ilaha. Abdhi dhâlem awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Dari setetes air mani berakhir menjadi songgo' dâging sè bhâkal bucco'. Muhammadur. Kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu, ditinggal seorang. La ilaha. Padhâddhiyâghi abdhi dhâlem kanto ketika palèman, tempat yang sendiri pekat hitam, menjadi taman-taman sowarghâna ajunan. Muhammadur. Astaghfirullah kami ucapkan, mohon ampunan Allah berikan, segala kesalahan Allah maafkan, keridhaan-Mu Allah kami harapkan. La ilaha. Abdhi dhâlem sè rembi' dhimèn ètangèsè kalabân kebahagiaan. Abdhi dhâlem sè bhâkal dâteng dâ' ka sèdhâ bhâkal ditangisi dengan kesedihan. Sapora'aghi abdhi dhâlem sè hadir è malem mangkèn bân sadhâjâ kalowarga, tatangghâ bân masyarakat. Malar moghâ sadhâjâ sè hadir dicatat sebagai amal ibadah. Palèman menggugurkan setiap dosa-dosa. Malar moghâ sè bellum dâpa' ka Mekkah Madinah èparèngè èdhi bân Allah dâpa' ka Mekkah Madinah. Sè songkan èbukka'aghi labâng sehat. Sè rajâ otang èparèngè labâng untuk bisa melunasi utang piutang. Malar moghâ panjhennengngan èkasokanè dhâddhi hamba Allah, karaddhu dhâddhi hambana Allah, èkasokanè dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Malar moghâ paghi' ketika ajal dâteng, dân kaulâ kalabân ajunan palèman dalam keadaan atè ngaghungè kerrong, rindu Allah, ngaghungè kerrong, rindu Rasulullah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubina ala dinik wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubina ala dinik wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubina ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'bud, iyyaka na'bud. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqulu lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami haturkan. Demikianlah mutiara-mutiara hikmah yang disampaikan langsung oleh Al-Habib Haidar Assegaf. Semoga di balik pesan religius beliau tersimpan tetesan samudra ilmu yang tersemat di dalam kalbu dan